Жорик це із кухіниці, я з тортом вам предлицю. Да поздравим громко, смело, ово радосно дружство цело. Добродошли сви ви драги, будите нам данас благи. Представа ће бити кратка, као торта, знајте, сладка. Сада желим, гости мили, задовољни, с нама били. Посла сличара вређат нећу, нити њему кварит сећу, али чујте и пекара, коме нема нигде пара, јер без торти и шећера много њих руча и вечера, али без круха није јело, зар не друштво маје цело? Toga s kruhom, evo rado, pozdravljam ja, starom mladom. Svima mali pekar veli, bili živi, sretni i veseli. Pozdravljam vas i ja, Mila, da bi društvo sretno bilo. Sreća to meni svako veli, mene svako videti želi. Zaželao sam i ja k vama doći, pozornicom ovom proći. Šapnut ću vam, to je tajna, predstava će biti sjajna. Vaša sreća biće veća, kada dođe vaša sreća. Pismo sam sinoć dobio, kad mi je poštar pozvonio, da pripremim mnogo sveća, da bi sreća bila veća. U zoru sam ustao rano, naveo sveće izabrano. Složio u krasan kup da pozdravim ovaj skup i zaželim, mili gosti, vama puno sad radosti. Uživali s nama vi, dobro došli živa. Bis!